Чӑваш халӑх художникӗ Раиса Терюкалова 80 ҫул тултарчӗ. Ӑста юбилейне халалласа ӳнер музейӗнче курав уҫӑлчӗ. Унта тӗрлӗ тапхӑрти ӗҫсене, вӑл шутра гобеленсем валли хатӗрленӗ эскизсене курма пулать. Художникӑн пусмаран ӑсталанӑ картинисене чӑваш ӳнерӗн ылтӑн фондне кӗртнӗ. Раиса Терюкалован тӗлӗнмелле пултарулӑх ҫулӗпе Алиса Александрова корреспондент кӑсӑкланчӗ. Ленинградри Мухина ячӗллӗ ӳнерпе промышленноҫ училищинчен вӗренсе тухсан Раиса Терюкаловӑна ҫӗршывӑн тӗрлӗ хулине чӗннӗ. Ҫав хушӑрах Ленинградра та юлма сӗннӗ. Анчах та ӳнерҫӗ Шупашкара суйласа илнӗ. Тӗп хулара вӑл пир-авӑр комбинатне вырнаҫнӑ. Виҫӗ ҫул гобеленпа ӗҫленӗ, ҫав вӑхӑтрах ӳнер ӑсталӑхӗ пирки те манман. Пӗр хушӑ ӗҫ вырӑнне улӑштарсан темиҫе ҫултан каллех пир-авӑр производствине таврӑннӑ. Ӑна тӳрех виҫҫӗмӗш фабрикӑри мастерской ертӳҫи пулма шанса панӑ. Унти ҫӗнӗ йышши гобеленсем художника пултарулӑхне аталантарма юрӑхлӑ пулнӑ. Ҫак тапхӑрти ӳкерчӗксем ытларах Чӑваш Ен кун-ҫулӗпе, ҫут ҫанталӑкӗпе ҫыхӑннӑ. Апла пулин те ӳкересси гобеленпа ӗҫлессинчен ытларах илӗртнӗ ӑстана. Пейзажсем, натюрмортсем, портретсем Раиса Фоминична пултарулӑхӗ тӗрлӗ енлӗ. Портрет ӳкермешкӗн кашни ӳнерҫӗ пултараймасть. Портрет ӳкерме пӗлекен ҫынсем, ӳнерҫӗсем вӑл уйрӑм ҫынсем, вӗсен вӑй-халӗ, ӑш туйӑмӗ, вӗсем ҫын ҫине урӑхларах пӑхаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен портрет ӳкерме вӑл-ҫке фотографи мар, ӑна ӳкермешкӗн ӑш туйӑмпе шалти ҫыннӑн кӑмӑлне, ӑш туйӑмне пӗлсе шал енчен ӳкермелле. Мӗншӗн тесен Ҫын куҫне ӳкерме те мӗнле йывӑр. Ҫын куҫӗ урлӑ сӑнарне уҫса кӑтартма вӑл чӑнах та питӗ йывӑр япала. Раиса Фоминична хӑйӗн портречӗсенче ҫав ҫынсене уҫса кӑтартать. Чӑннипех те Раиса Тюрукаловӑн ӳнер тӗнчинче портретсем пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Ӳкернӗ вӑхӑтра ҫыннӑн кӑмӑлӗ еплерех пулнине, чунӗнче мӗнле туйӑмсем хуҫаланнине вулама пулать картинӑсенче. Эпӗ ӑна пӗр хут анчах позировать туса ларнӑ ӗнтӗ. Ун патӗнче мастерскойӗнче пулса ҫав пӗр поза позировать тунӑ хушӑра вӑл ҫавӑн пек хитре, илемлӗ ӳкерчӗк ӳкерсе кайран портрет тума пултарнӑ. Ҫав тери ӗҫлеме пӗлекен ну, мастер тейӗпӗр вырӑсла. Ҫав тери ӗҫлеме пӗлекен ҫын профессире чи ҫӳллӗ вырӑнта тӑракан ҫынсенчен пӗри республикӑра анчах мар, Российӑра та. Уна Санкт-Петербургра, Мускавра, ытти ҫӗршывсенче ҫав тери хисеплеҫҫӗ, мӗншӗн тесессӗн вӑл хӑйне май ӳкерет. Художник аллинчен халӗ те киҫтӗкпе сӑрӑ каймасть. Саламлама пынисем ӑна малашне те пултарулӑхра ӑнӑҫу тата хавхалану сунчӗҫ. Раиса Терукалован юбилейне халалланӑ курав ӳнер музейӗнче нарӑс уйӑхӗн вуннӑмӗшӗччен ӗҫлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Наталия Егорова, Владимир Сендеев.